RTL. Voici le grand juron, Laurent Gérard, Jean-Jacques Perroni, avec Caroline Alexis. Ça y est, Nicolas Sarkozy, le président Chirac l'a annoncé, vous allez quitter la place Beauvau. J'ai changé. J'ai changé de couleur quand il a commencé à parler de moi. Vous avez remarqué sa façon de dire mon nom comme s'il avait les lèvres gercées? À croire que je lui écorche la gueule. Hein. Il me soutient comme la corde soutient le pendu. Hein. On ne le sent pas franc du collier, pépère. Hein. Franc comme un âne qui recule. Il va refaire le coup qu'il a fait à Giscard en 80. Il a ça dans le sang, l'embrouilleur corrézien. Il est comme Mitterrand, le vieux tringleur de Jarnac qui était de droite et qui s'est fait élire à gauche. Et ben le grand gominet de Bitty, en fait, il est de gauche et il s'est fait élire à droite. Chasser le naturel, il revient au galop. Parce que, même s'il me soutient, on sent bien qu'il veut me mettre des bâtons dans les bailles-roues. Monsieur le président de la République, vous apportez donc votre soutien à Nicolas Sarkozy. Vous avez remarqué, aujourd'hui, c'est le printemps et il neige. Il y a plus de 16 ans, ma bonne dame. Oui, mais Nicolas Sarkozy... C'est un problème. Car ce matin, il faisait -2 à Bitty. J'ai bien peur que les glaïeuls et les roses trémières de Bernadette aient pris un sacré coup. Hein. On a eu un hiver trop doux, donc un printemps précoce. Du coup, les arbres étaient en fleurs trop tôt. Un coup de gel là-dessus, et hop, on n'est pas sûr d'avoir des cerises. Oui, mais Nicolas Sarkozy... Le pire, c'est pour les petits oiseaux qu'on nichait trop tôt, les bergeronnettes, les mésanges charbonnières, même les guêpes maçonnes dans les murs devaient être toutes déphasées avec toute cette neige. Sans compter la DDE qui croyait être tranquille avec ses grosses chaleurs et qui a encore été prise au dépourvu vu qu'ils avaient utilisé tout le sel pour fabriquer eux-mêmes leur gâteau à apéritif. Mais monsieur le président, on parlait de Nicolas Sarkozy. On s'en fout. C'est le printemps et il neige. Alors, que fait Louis Baudin? Alors justement, c'est le printemps et nous avons demandé à Jacques Chancel, comme au bon vieux temps du Grand Échiquier, de fêter l'événement. Effectivement, chez moi, chaque printemps, tout le monde sortait son instrument. Rostropovitch grimpait sur son violoncelle, Maurice André se faisait souffler dans la trompette, Angelo Branduardi branlait son violon et Maddy Mesplé nous interprétait le duo des chats en l'honneur des sœurs Labec. Aujourd'hui, je renoue avec la tradition pour célébrer le sacre du printemps. Igor Stravinsky ayant un mot du docteur, j'ai demandé à la classe politique en émoi d'interpréter la célèbre chanson de notre ami Pierre Perret, grand poète contemporain, C'est le printemps, de Jacques Lang à Jacques Chirac, en passant par Édouard Balladur et Philippe de Villiers, j'en passe et des pires, écoutons-les. C'est le printemps, tout le monde baise à perdre haleine, les rats des chattes et des hyènes vont endurer du mauvais temps. C'est le printemps, le clébard marche sur 6 pattes, les macabées soulèvent les boîtes, les taureaux montent sur leur maman. C'est le printemps, le lièvre dit à la tortue, je t'en supplie, dégage la rue, pour moi c'est fini depuis longtemps. C'est le printemps, la chef de Monsieur Seguin demande au loup à la lippe friande s'il veut pas la sauter avant. C'est le printemps, chaperon rouge en moins d'un quart d'heure, découvre les vertus du beurre dont elle usait tout autrement. C'est le printemps, le renard dit au corbeau, t'es bête, si seulement t'enlèves ta jaquette, je te laisse ton calendo coulant. C'est le printemps, Pinocchio qui voit que sa bébête s'allonge autant que son pifomètre, renverse les chaises en pleurant. C'est le printemps, l'ogre qui a passé l'hiver sage, qui a fait pour les pucelages,
réveille le prince charmant. C'est le printemps. Il y a la tour Eiffel qui s'emballe, qui se penche sur le trou des Halles. Pour lui faire un jardin d'enfants, c'est joli, c'est le printemps. Deux escargots sur l'herbe tendre, qui copulaient depuis septembre, viennent de prendre leurs pieds brutalement. C'est le printemps. La veuve avant qu'elle se fane, se fait le meunier, son fils et l'âne, le laboureur et ses enfants. C'est le printemps. Blanche-Neige est fatiguée, pauvrette, n'est-ce pas, de recoudre les boutons de braguette, des nains qui bandent comme des pur sang. C'est le printemps. Le petit pousset sème la pilule, inutilement car ça pullule, de gros bûcherons tout frémissants. C'est le printemps. Cendrillon rêve d'avoir un Jules qui puisse comme cette foutue pendule tirer ses 12 coups en suivant. C'est le printemps. Je vous quitte là, mes bien chers frères. Ma femme m'a dit, j'aime faire la paire. Je sais pas laquelle exactement, car c'est le printemps. Allez, c'est le printemps, Bernadette. On fait les valoches. Le constat du jour. Le constat du jour, au cas où vous ne le sauriez pas, c'est le printemps et José Bové passe au tribunal. Ce con, il est capable de commencer le printemps à l'ombre. C'est le grand juron de Laurent Gérard, Jean-Jacques Perroni, avec la collaboration involontaire évidemment de Pierre Perret. Qu'on salue affectueusement. Les meilleurs moments demain matin à 9h30 et prochain épisode en direct 18h30 sur RTL.